Funsionáriu Administrasaun Munisípiu Lautém lakon Diretór Servisu Munisipál, Rejistu, Notariadu i Servisu Kadastrais Lautém. Moris hanesan lilin ida ne'ebé ó sunu, sei fó naroman ba ema ne'ebé hale'u, maibé loron ida sei mohu. Ne'ebé liafuan ne'e relata ba Diretór Servisu Munisipál, Rejistu, Notariadu no Servisu Kadastrais Lautém, Venâncio Ximenes, ne'ebé fila hikas ona ba Maromak nia kadunan. Família lori diretór nia kadáver ba Administrasaun Munisipál Lautém hodi presta omenajen ikus molok lori ba fatin ikus nian. Diretór ne'ebé baibain bá servisu ho oin midar, ohin loron nia bá vizita nia fatin ho iis-laek, la iha ona lia-menon ba nia funsionáriu no maluk sira ne'ebé hamriik ho matan-been. Maktoban Venâncio Ximenes moris iha loron 11 fulan Juñu, tinan 1973, oan husi Luis Ximenes no Eugênia Fernandes, husi maun-alin na'in 10. Venâncio Ximenes hahú nia karreira servisu iha tinan 2008 to'o tinan 2024 hanesan estensionista senior iha Ministériu Agrikultura Munisipál Lautém. Husi tinan 2008 to'o tinan 2024, fulan Fevereiru tinan ne'e, Maktoban asume kargu hanesan xefe departamentu iha Ministériu Agrikultura Munisipál hodi planeia ba dezenvolvimentu agríkola iha Lautém. Hafoin asume kargu iha Ministériu Agrikultura Munisipál, ema husi uma-lisan Watchumura ne'e simu pose sai Diretór Servisu Munisipál, Rejistu, Notariadu no Servisu Kadastrais Lautém. Kargu ikus ne'ebé nia simu, nia la konsege lori to'o rohan, bainhira moras fuan hakotu nia iis iha loron 28 fulan Abríl tinan ne'e iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Loloos família sei hakarak sente aman nia domin ho hamaus, maibé Maromak hadau lalais de'it Venâncio nia isin husi oan no família seluk nia hakuak. Husik de'it fitar rohan-laek, oan-mane primeiru, Junito da Silva Ximenes, sente lakon tebes tanba motivadór no sadere fatin ne'ebé konfortavel liu iha uma laran. Sin, nu'udar oan primeiru sente triste tebes. Hanesan mós ami lakon ami-nia motivadór ida, lakon ami-nia rikusoin loloos ne'ebé maka husik hela ami oan na'in haat, tanba ne'e ami sente todan no triste tebes. Sin, hanoin situasaun ne'e todan tebes mai ami, tanba agora daudaun ami sira-ne'e sei halo hotu estudu, ida oan segundu maka agora tama ona forsa, ne'ebé sira seluk ami sei iha prosesu estudu nia laran maka pai husik hela ami. Prezidente Autoridade Munisipál Lautém Melo lakon ona rekursu di'ak. Ha'u harapan triste no susar. Tanba bainhira ami hetan pose, 1 de março, ami foin servisu hamutuk, se ita bá iha dia 5 agora foin atinje fulan rua. Lautém tomak lakon nia rekursu ida hanesan Venâncio Ximenes. Ha'u la'ós kabalia, maibé ida-ne'e realidade. Bainhira aprezentasaun Planu Asaun Anuál 2025, husi ne'e ha'u nota katak Venâncio rekursu ida munisípiu nian. Iha ha'u-nia avaliasaun autoridade. Tuir informasaun ne'ebé RTTL rekolla, Venâncio monu iha salaun administrasaun munisipál Lautém, bainhira tuir enkontru ba preparasaun 20 de Maio nian. Hafoin monu, funsionáriu sira lori kedan Maktoban ba iha Sentru Saúde Internamentu Lospalos, no kontinua kedan ba Hospital Nasionál Guido Valadares. Família halo esforsu oioin atu salva nia moris, maibé Maromak iha planu seluk. Oras ne'e feto faluk mak tau matan ba oan kiak na'in haat. Husi Lautém, Júlio Sejas, ba RTTL.